Halo bro, sebelum video ini dimulai, bantu kami dengan cara subscribe yo. Karena subscribe itu gratis dan Anda tidak akan rugi apa-apa. Like yuk, subscribe yuk, yuk, yuk. Yes, baranti abang Yuang. Eh, yo Yuang, kayo tu Yuang. Mantap Yuang. Bako Yuang. Eh, lanjut Yuang. Bako ha. Eh, bako ha tu. Oh, katanya bahasa Minangnya, oh, aden tumbuak muncuang ang, kecek. Sudah, tiga, dua. Mak, ganti amak ko lai, ah. Amak, ganti amak ko lai, ah. Mak, ganti amak ko lai, ah. Mak, ganti amak ko lai, ah. Aku dibully terus. Wong cowok, wong cowok, akang katanya. Padahal akang itu kan Surabaya. Akang mah Sunda tu, eh. Tak kan, eh? Jadi banyak, eh? Ya. Tiga, dua. Ba, jalan. Deh, selesai. Mak, Mak. Cakap bawa dia. Kena palak terus sama preman-preman situ. Oh, preman sini? Iya. Oh, Jawane ngendi, Mas? Jawane Tangerang, Mas. Oh, Tangerang. Iya. Tidak ada Jawa Tangerang. Tangerang. Ah, susuk berang lo gayang. Kok tu maha tu ko dah. Wah, 5.000. 5.000. 22.000, Pak. Salah, salah. Aku dah lama di sini. Oh, berarti iso Jawa Jawa? Iso. Si, ada bisa. Oh, iya. Iso. Bisa lah, eh. Lah 20 tahun tinggal sekolah lu. Kamu, ah. Mak, mak, ganti bawah, ha. Ganti bawah, ha. Tukang. Tiga, dua. Yes, baranti abang Yuang. Eh, mantap Yuang. Eh, gapuak Yuang, mantap Yuang. Gadang nan, nan, aro Yuang, masuk Yuang. Eh, masuk Yuang. Mak, Upak. Itu dua. Tes, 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 suara dari saya. Merek kok kamu. Tidak. Stop. Ha, cepat lah. Ha, titiang buah si kota ya. Oi, kamak tu, Cok. Kamak sasudah.